Ano pa kita ne? Sampok ka na sampok. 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 Agi pa ganda rin yung motor. Sige Agi pa na. ganda ra kapag dadaan sa way isang motor. Good luck ka, no? Sampok. Bulang-bulang Festival Sampok. of Municipality of San Enrique. Kahig Lupad. Sampok. Ay mo na sampok ah. Aray na. May aray. Paano mo kirikirig? Kirikirig. Oy, bakla. Loko-loko ka dyan. Ako. Oo, naklap si Mus Felipe. Palakpak. May audience. Sampok. May sampok pa na yan, ha? Kahig. Kamu ang tiil. Kahig ka kahig. Yan. Muna sa bulang-bulang festival. Oo. Parang manok ba? Lupad. Umlad ka. Pakpak. Umlad. Umlad. Pakpak. Suloy ang ano? Ni San Pedro. Posta sigurado. Ngagin bulang. Kirikirig. Manok. Kirikirig. Good luck ka, lapad ka. Kirikirig. Lupad. Umlad. Pakpak. Pak. Anika. 22 from Bagunawa. Bulang-bulang Festival. Agad bulang. Op. Sampok. 2, 3, biyagaw. Op. Biya. Agaw. Ay, Anika kasi Anika talaga nagpapatawa talaga. Kahit sa mudalhin na lugar, si Anika ay nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao dito sa Barangay Bagunawa. Hindi lang sa Barangay Bagunawa, sa kung saan gustong lugar na gusto niya magpatawa, magsayaw. Ginagaya niya ang Bulang-Bulang Festival dito sa San Enrique. Ang festival ng bayan ng San Enrique ay yung mga manok. Yung galaw ng katawan ng tao ay ginagaya yung manok. Kasi Bulang-Bulang Festival. Ano naman yan? Pasalamat? Salamat. Pasalamat Festival naman from La Carlota. Pambabae. The capital drumbeat of the city of La Carlota. Agi pa gad mi motor. Pasalamat Festival. Agi pa gad. La Carlota. Side sweep ka gad. Dung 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 dung. Di ba ganyan ang drum beaters na La Carlota? Dung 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 dung. Pasalamat Festival of La Carlota City. Anika 22 from Bagunawa. Dung dung ding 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 ding. Mga festival ng Negros, ginagaya-gaya niya. Pasalamat Festival, Bulang-Bulang Festival. So thank you for watching. Ako si Paring Noy. Basta mati, please follow nyo kami sa aming official account.